Ял пулсан халӑх пулать, халӑх пулсан ҫӗршыв пулать. Ҫапла пултӑр. Сывлӑх сунап. Сирӗнпе Татьяна Ильина. Кашни чӑваш хӑй пӗр патша е хӑй пӗр тӗнче тесе калаҫҫӗ. Ҫакна эпир ытларах чухне чӑвашсем пӗр-пӗрне юратмаҫҫӗ тесе ӑнланатпӑр. Тен, тӗрӗсех те пуль. Мӗншӗн тесессӗн акӑ калӑпӑр кӳршӗ тутарсемпе танлаштарсассӑн эпир тен туслах та мар пек туйӑнать. Анчах та ҫак япалана хирӗҫлекен пӗр пулӑм пур. Ӑна ентешлӗх тепӗр эпир. Ентешлӗхсем, тен, маларах та пулнӑ пулӗ чӑвашсен. Анчах та ҫав 90-мӗш ҫулсенче иртнӗ ӗмӗрте ӗнтӗ вӑл, вӗсем ытларах аталанса кайрӗҫ. Мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши ҫакӑ тесе шутланта. Ман хам шухӑшпа, ҫав СССР текен тӗнчери чи пысӑк ҫӗршыв арканӑран пуль ку тесе шутлап. Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем пӗччен юлас мар тесе, тен, пӗр-пӗрин ҫумне ҫыпҫӑнма тӑрӑшаҫҫӗ, пӗрлешме тӑрӑшаҫҫӗ. Тен, мана хирӗҫлекенсем те пулӗҫ. Паян эпир, эсир ӑнланнӑ тӑрӑх, ентешлӗх ҫырса хурам, тавралла калаҫма пуҫтарӑнтӑмӑр кунта. Манӑн паян пулӑшаканӑм Александр Петрович Капитонов, вӑл Чӑваш Республикинчи пӗтӗм ентешлӗхсен пуҫлӑхӗн канашне ертсе пыраканӗ тата унсӑр пуҫне хӑйӗн тӑван районне Каҫал тӑрӑхӗнчи Комсомольски районӗнчи Кӗтне ентешлӗхе ертсе пыраканӗ. Тархасшӑн пухӑннӑ хӑнасемпе паллаштарса. Туслӑха ҫирӗплетес тата пӗрле килӗштерсе пурӑнма пулӑшакан пӗр ҫавӑн пек уйрӑмсенчен пӗри вӑл ентешлӗх. Питӗ вӑйлӑ питӗ вӑйлӑ шухӑш вӑл, шухӑш тата ӗҫ тӑвакан ҫакӑн пек хутшӑну. Чӑнах та эпир ак ҫакӑнта пухӑннӑ юлташсем эпир пӗр-пӗрне тахҫанах пӗлетпӗр, пуринпе туслӑ. Тӗрлӗ район ентешлӗхӗн пуҫлӑхӗсем тата пуҫлӑхӗн ҫумӗсем паян пухӑннӑ. Хӗвел май пӑхсан Валерий Владимирович Туркай Кӗтне ентешлӗх пуҫлӑхӗ вӑл пирӗн нумай ҫул пулса ӗҫленӗ. Паянхи кун Хыпар издательство пуҫлӑхӗ, чӑваш халӑх поэчӗ. Пурте пӗлетпӗр, ал ҫупма та юрать. Хисеплесе ал ҫупар. Юнашарах вӑрмарсем нумай ҫул хушши тӑрӑшать ентешлӗх пуҫлӑхӗн ҫумӗ Василий Николаевич Нягин, чӑн-чӑн полковник. Малалла йӗпреҫсем патне куҫатпӑр. Федоров Вячеслав Васильевич Йӗпреҫсен ентешне нумай ҫул ертсе пырать. Ҫӗрпӳсен ентешлӗхӗ питӗ туслӑ. Владимир Евгеньевич Егоров, паллӑ радиожурналист, пирӗн Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен Чӑваш наци радиокомпанинче халӑха савӑнтарать. Юнашарах пирӗн чӑнах та пурте полковниксем. Генералсем, полковниксем. Ҫавӑнпа юнашарах Патӑрьелсен ентешне нумай ҫул ертсе пырать Владимир Михайлович Семенов. Хапӑл тӑватпӑр. Халь ҫитрӗмӗр Хӗрлӗ Чутайсем патне. Александр Петрович Самылкин. Нумай опыт пухнӑ халӑхпа ӗҫлесе. Куславккасене ертсе пырать питӗ пултаруллӑ каччӑ. Пирӗн Юрий Александрович Зорин, паллӑ тухтӑр. Пирӗнпе юнашар пултаруллӑ чӑваш арӗсем кӑна мар, маттур хӗрӗсем. Шӑмӑршӑ ентешне ертсе пырать пултаруллӑ чӑваш пики Светлана Михайловна Яковлева. Ҫавӑн пекех кунта пирӗн тӗрлӗ ентешлӗхӗн активисчӗсем пурне те каласа тӑраймастпӑр. Ентешлӗх пуҫлӑхӗсене калатпӑр халь йӗркипе пыратпӑр ӗнтӗ. Вӗсенчен Сӗнтӗрвӑрри ентешне юлашки вӑхӑтра ҫамрӑк паллӑ артист ертсе пырать Андрей Геннадьевич Кузнецов. Муркашсен ентешлӗх пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Геннадьевич Тяпкин нумай тӑрӑшать. Ентешлӗх пуҫлӑхӗсем патне ҫитрӗмӗр татах пирӗн тӑвайсенне Алексей Васильевич Иванов ертсе пырать. Вӑрнарсен ҫӗнӗ ентешлӗх пуҫлӑхӗ Андрей Васильев. Тата каларӑмӑр ӗнтӗ пирӗн ытти районти ентешсен хастарӗсем пирӗнпе пӗрле. Кайран хӑйсем вӗсем паллаштараҫҫӗ ҫывӑхрах. Пурне те хапӑл тӑватпӑр. Пурне те. Ентешлӗх тени вӑл чӑваш чӑваша пулӑш тенине ҫав пӗлтерӗше ҫывӑх ӗнтӗ, апла-и? Чӑваш чӑваша пулӑш. Атьӑр-ха ҫакӑн тавралла калаҫар. Мӗн вӑл чӑваш чӑваша пулӑш? Чӑнах та питӗ тӗрӗс. Пурнӑҫра эпир пурте ҫуралса ӳснӗ, кунта ларакансем ялта ҫуралнӑ, ҫапла вӗт. Ялти шкула вӗренсе тухнӑ, кайран тӗрлӗ саланнӑ, а эпир кунта ларакансем Шупашкарта пухӑннӑ. Шупашкарта пухӑннӑ нумайӑшӗ пӗр-пӗрне тӗрлӗ ялсенчен килнӗ, палламасть те. Ентешлӗхӗн вот вӑйӗ ҫав ентешсене пӗр-пӗринпе паллаштарасси тата туслӑ пуласси, ҫапла вӗт. И ҫавӑнпа пӗрлех эсир каланӑ пек пулӑшасси. Кунта тӗрлӗрен енсем пур. Чи малтанах эпир вот ял историйӗсем пирки кӗнекесем ҫыратпӑр, ялта памятниксем тӑватпӑр, поэтсем кӗнекесем ҫыраҫ, писательсем кӗнекесем ҫыраҫ. Эпир май пулнӑ таран вӗсене пулӑшса ҫавӑн пек кӗнекесене пирӗн халӑх курма пултарать. Ҫапла тата нумай культура енӗпе тӑхӑрнӑмӗш ҫулсенче йывӑр ҫулсем пулчӗ. Кашни ялсенче фольклор ушкӑнӗсем, костюмӗсем илсе парассисемпе тӗрлӗ ҫӗре вӗсене делегацисемпе ҫӳреме мӗнле калатпӑр эпир, концертсем лартса ҫӳреме те ентешлӗхсем пулӑшрӗҫ. Спорт енӗпе те нумай ӗҫсем тӑваҫҫӗ паянхи кун ентешсем. Ну вот, Александр Петрович, пурпӗрех эп шутлантӑр халь микрофонне илсе кунталла куҫарам-ха. Пурпӗр сӑмах, юмах ытларах укҫа-тенкӗ пирки пырать пулмалла. Ҫапла укҫа-тенкӗпе пулӑшасси. Е тата урӑхла пулӑшу та пур-и? Эп Туркайран ыйтасшӑн ҫакӑн пирки. Чӑваш чӑваша пулӑша вӑл тен урӑхларах ӑнлантарса парать пире. Тархасшӑн. Ырӑ кун пурне те. Ҫапах та укҫа-тенкӗ мар чи пахи, чи пысӑк пӗлтерӗшли ҫук, пачах та урӑхла. Эп шутлатӑп, виҫӗ пулӑм ҫинче тытӑнса тӑрать пӗтӗмпех. Вӑл пӗрремӗшӗ тӗллев, ырӑ, пархатарлӑ, ҫутӑ тӗллев. Иккӗмӗшӗ вӑл ӗҫ, пӗрле тӑвакан ӗҫ. Виҫҫӗмӗшӗ вӑл туйӑм. Вот туйӑм хӗмленсе тӑракан чӗресем тата вот туйни, пӗр-пӗрне туйни, пӗр-пӗринсӗр пурӑнайманнине ӑнланни. Вот ҫак виҫӗ пулӑм пулсассӑн ентешлӗх те пулать, халӑх та пулать тесе шутлатӑп. Эс питӗ тӗрӗс каларӑн ҫак мӗне. Мӗнрен килчӗ-ха ҫынсем ҫӗршыв арканать, эпир пуҫтарӑнма тӑрӑшатпӑр. Ахӑртне вӑл ҫав хамра хамӑр упраса хӑварас тени ҫав ҫӑлса хӑварас тӗп инстинктсенчен пӗри вӑл ҫыннӑн пурӑнмалла, ҫыннӑн пӗрле пулмалла. Пӗрле чухне пӗтместпӗр, пӗтместпӗрех туссем. Ҫавӑнтан та килчӗ пулмалла. Тата вӑл, паллах, ман шутпа, каллех туйӑм патне таврӑнатӑп, яланах калатӑп. Ну, мӗнпе уйрӑлса тӑрать пӗр шутласассӑн Комсомольски районӗ Канаш районӗнчен юнашарах пирӗн Патӑрьел, Елчӗк районӗ, Йӗпреҫ районӗ нимпе те уйрӑлса тӑмасть пӗр шутласассӑн. Ҫан та вот чикӗ урлӑ каҫан та ҫапах та хӑвна урӑхларах туйма пуҫлатӑн. Эп килте, эп тӑван районта. Канашне те юрататпӑр, Йӗпреҫне те юрататпӑр, пурне те юрататпӑр. Тата мӗне тӗнче уҫни. Эпир пурсӑмӑр та кӑштах Христофор Колумбсем. Эпир кашни кун тӗнчене ҫӗнӗ енчен уҫатпӑр, хамӑрпа пурӑнакан ҫынсене уҫатпӑр хамӑр валли. Эпӗ астӑватӑп, Комсомольски ентешлӗхне йӗркелеме пуҫланӑ чухне ҫав туйӑм каллех тапса тӑчӗ. Ку та Комсомольский, ҫав ҫын та Комсомольский, ҫак та Комсомольский вара. Сирӗн те ҫавӑн пекех пулнӑ вӑл, ҫапла вӗт-ха. Тата мӗн тери сумлӑрах ентешсем, ҫавӑн чухлӗ тата мухтанатӑн, вот эп ҫав районта ҫуралса ӳснӗ тесе. Эп шутлатӑп, ентешлӗхсем ҫав тери ырӑ пулӑм, питӗ кирлӗ вӗсем. Пӗрисем калама пӑхрӗҫ, кирлӗ мар ентешлӗхсем, вӗсем пайлаҫҫӗ пире, районсем тӑрӑх хирӗҫтереҫҫӗ тесе. Ҫук, пачах та урӑхла. Мӗн чухлӗ вӑл е ку ентешлӗх вӑйлӑрах ӗҫлет, ҫавӑн чухлӗ вӑл ытти ентешлӗхсемпе туслӑрах пурӑнать. Тавтапуҫ. Атьӑр-ха теп... Эп 100%-пех килӗшеп халӗ каланипе, Валерий Владимирович каланипе. Вот ҫак ентешлӗхсем ирӗксӗрлесе ҫуралнӑ япаласем мар-и вӗсем тейӗпӗр ӗнтӗ. Ну вот пӗр вӑхӑтра ҫуралнӑскерсем, пӗрин ҫине тепри пӑхса ҫуралнӑскерсем е чӑнах та ҫав чун ыйтнипе ҫуралнӑ япаласем. Эп Патӑрьелсенчен ыйтасшӑн ҫакна. Эпӗ аса илеп 92-мӗш ҫул Патӑрьел ентешлӗх ҫав Кураков университетра ӗҫлет Лев Пантелеймонович, Пахомов Иван Иванович, ялти шкул директорӗ, Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинчен ҫитнӗ чӑваш театрӗнче пуҫтарӑнса эпир ҫамрӑксем ун ҫине. Вот ҫав калаҫӑва пуҫларӗҫ ентешлӗх ҫинчен ҫав пирӗн аксакалсем. Эп вӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн Патӑрьел ентешне пуҫарса яма Пушкин Василий Николаевич унта пулса. Вот, А Патӑрьелчен камсен те пулин пулнӑ-и тата ҫак ентешлӗх текенни? Пӗр-иккӗ пулнӑ, вӑрнарсем пулнӑ пуль, может, тепӗр ҫав вӑхӑтра пуҫланнӑ вӗсем, 92, 95. А тӗрӗссипе каласан вӗт ентешлӗхсен историне ҫырмалла. Эпир халь хронологи текеннине пӗлместпӗр. Кам малтан, кам каярах. Эпӗ каласшӑн, вӑл хамӑр ирӗкпе тунӑ япала. Хамӑр чун ыйтнипе, хамӑр ҫакӑнта вӗт-ха нумайӑн эпир Патӑрьелсем пурӑнатпӑр. Пӗрне-пӗри паллаймастпӑр та, пӗрне-пӗри кураймастпӑр, калаҫаймастпӑр та. Вот 93-мӗш ҫултанпа йӗркелесе ятӑмӑр. Кураков Лев Пантелеймонович хӑй килӗшрӗ ертӳҫӗ, ентеш ертӳҫи пулма. Ҫавӑн хыҫҫӑн ӗнтӗ пире ҫӑмӑлрах пулчӗ. Вот вӑл ӗнтӗ 93-мӗш пулсан та уже миҫе ҫул, 22 ҫул пырать. Пирӗн ҫак ентешлӗх ҫӳлелле-ҫӳлелле хӑпарса пырать. Тата нумай пирӗн ентешсем, маттур ентешсем пирӗнпе юнашар тӑрса пӗрле утатпӑр малалла. Йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пыратпӑр. Ентешлӗх япала ӗнтӗ вӑл юрлама та, ташлама та пуҫтарӑнатпӑр эпир. Йывӑрлӑхсем пулсан, вот Лукин ҫемйи килӗ ҫунса карӗ виҫӗм ҫул, тӑваттӑм ҫулах-ха вӑл. Аслӑ Арапуҫ ялӗнче. Вӑл ҫакӑнта килчӗ те, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек те страховка илейместпӗр. Мӗнпе пулӑшмалла? Ҫав пожарниксем тет, экспертиза тума васкамасть, такӑнтараҫҫӗ, укҫине парасшӑн мар. Атя теп каяпӑр, карӑмӑр, ҫӳрерӗмӗр, пӗр круг турӑмӑр, икӗ круг вӗҫне кӑлартӑмӑр, укҫисене илчӗҫ, ҫуртне тепӗр хут туса хучӗҫ. Унта та ҫынсем вӗт-ха тӗрлӗ тӗслӗ йывӑрлӑхсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн вӗсене яланах пулӑшма тӑрӑшмалла ҫакӑнта. Патӑрьел ҫӗрӗ эсир каланӑ ыйтӑва эпӗ тепӗр хут ҫирӗплетсе калатӑп. Хамӑр ырӑ кӑмӑлпа, хамӑр чун-чӗререн эпир ентешлӗхе пуҫларса янӑ хамӑр Патӑрьелсем. Апла пулсассӑн каллех ӗнтӗ ку чӑваш чӑваша пулӑш тенипе питӗ лайӑх ҫыхӑнса тӑрать-ха. Питӗ те, питӗ тӗрӗс сӑмахсем. Саш, тавӑрса парам-ха ҫак микрофонне, хӑвах ӗҫле унпа. Эп хушса каласшӑнччӗ. Тархасшӑн. Паллах, ентешлӗхӗн тытӑмӗ вӑл чӑн малтан пирӗн чунри тытӑм, философи, пӗрлӗх пуласси, тӑванлӑхра пуласси. Пирӗн пӑхӑр-ха, халӑх мӗн ӗмӗртенех пӗр-пӗрне нимелле пулӑшнӑ. Яланах кама йывӑр, камӑн ҫурт тумалла, пурте пуҫтарнӑ та пулӑшнӑ. Ҫав нимелӗх каллех вӑл пире тытса тӑраканни, чунра тытса тӑраканни пирӗн юнра тӑванлӑх пур. Ахальтен мар Валерий Владимировичӑн сӑввинче Чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ вӑл питӗ тӗрӗс уҫса парать. Пӗрле пуҫтарӑнса пӗр-пӗрне курни, хӑвӑн ҫуралнӑ вырӑнти ентешсене пулӑшма тӑрӑшни. Тата унсӑр пуҫне эпир хамӑр кӑна мар вӗт-ха, вырӑнтан ҫуралса ӳснисем кӑна мар, ак пӗр-пӗрин патне ҫӳретпӗр. Пӗр-пӗрне енчен те мӗн те пулин йывӑр самант сиксе тухсан, кам ӑҫта пуҫлӑхсем, хӑш ентешлӗхӗн. Эпир хамӑрӑн ачасене е кам ыйтупа тухакансене пулӑшма ентешлӗхсен пуҫлӑхӗсем урлӑ Ыттисем ҫине те тухма тӑрӑшатпӑр. Енчен те пулӑшас тесен ырӑ пулӑшупала. Паллах, ҫав енчен илес пулсан пирӗн ҫак пӗрлӗх вӑл юнра чӑваш халӑхӗ. Кунта сыхланса юласси те ҫав 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче пуҫланса карӗ ахӑр самани те, кам ӗҫсӗр тӑрса юлчӗ, кам укҫа-тенкӗсӗр, ҫемйине пӑхма та ҫав вӑхӑтра ҫынна калаҫма чун уҫҫи кирлӗ. Чун уҫҫине ентешлӗхсенче тупрӑмӑр эпир ун чухне. Вара пӗрлешӗнсе кашни пӗр-пӗрне кура тен ӑмӑртуллӑн ентешлӗхсем ҫуралчӗҫ те вӗсем сцена ҫине туха пуҫларӗҫ, районсене ҫыхӑнса ӗҫле пуҫларӗҫ. Вӑл каллех Чӑваш Республикинче пурӑнакансен тепӗр пӗрлӗхӗ пулса тӑчӗ. Ман шутпала ҫав чунри ыйтав. Ӑнланмалла. А вот шухӑшласа пӑхсассӑн Шупашкар тейӗпӗр, ну, Пӗтӗм районтан ытла аякра вырнаҫнӑ хула мар. Ну, яла кайса килесси пӗр-ик сехетлӗх ӗҫ тесе калапӑр-ха-и. Вӑл нумаях мар. Ҫав, ман шутпа, ентешлӗхсем ӑҫта вӑйлӑрах ӗҫлеҫҫӗ? Мӗн чухлӗ аяккарах вырнаҫнӑ тӑван ҫӗршывран? Ну, калӑпӑр, Мурманск енче тейӗпӗр. Ну, е Мускавах илер. Питӗрсене илер-ха. Вӗсем ҫав тери питӗ лайӑх чӑмӑртанса ӗҫлеҫҫӗ. Пур хӑш-пӗр енче ун пекех мар пек туйӑнать. Хамӑр республикӑри пример та Татьяна ҫавна кӑтартса парать. Пирӗн ведь Шупашкар районӗсем вӗсем пире кирлӗ те мар теҫ хӑшӗсем Валерий Владимирович. Ӑнланмасӑр калаҫ. А вӑл хула вӑл хула, а район ял вӑл ҫапла те. Эпӗ Александр Петрович мӗнле шухӑш патне ҫитесшӗнччӗ. Ак шутлап та ҫак ентешлӗх, ну Шупашкар ентешлӗхнех ӗнтӗ пухӑннӑ япала калаҫатпӑр Шупашкартисем пирки. Апла пулсассӑн вӑл кунта пурӑнакансене ҫывӑхлатаканни кӑна мар, тепӗр енӗ те пурӑнӑн. Вӑл тӑван ҫӗршывран. Уйӑрса яман кӗпер тейӗпӗр-ха-и? Унпа ҫыхӑнтарса тӑракан кӗпер. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑра ҫуратса, юратса ӳстернӗ тӑван ҫӗре мӗнле те пулин ҫав юратӑва тавӑрса парасшӑн пулмалла. Вот ҫав кӗпере. Мӗншӗн тесен эпир-ха кунта кӑна ырӑ курса пурӑнасшӑн мар пӗр-пӗринпе, яла та тавӑрса парасшӑн. Атӑр-ха ҫавӑн тавралла та калаҫар. Ку енӗпе тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче питӗ йывӑр экономика та Раҫҫей ҫӗршывӗнче ҫӑмӑл мар пулчӗ. Вот вӑрмарсем питӗ нумай пример кӑтартрӗҫ ытти ентешсене. Пирӗнпе юнашар Василий Николаевич. Атӑр тархасшӑн апла пулсассӑн вӑрмарсене сӑмах парар. Пирӗн ӗнтӗ вӑрмарсен ентешлӗхӗ 93-мӗш ҫултанпа пуҫланса кайнӑ. Ун чухне пирӗн чи сумлӑ ҫын паянхи кун та вӑл пурӑнать, Дмитрий Егорович Егоров. Вӑл хӑй ун чухне ҫак чӑваш педуниверситетӗнче ӗҫленӗ пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ хӑй вӑхӑтӗнче ытти районсем мӗнле ӗҫленине курнӑ, интересленнӗ. Ҫавӑнпа та вӑл пирӗн вӑрмарсене ҫак ентешлӗхе пуҫарса яма сӗнсе пуҫласа ячӗҫ. Вӑл ҫулсенче эпӗ, паллах, ҫамрӑк пулнӑ, хӑш-пӗр япаласене ӑнлансах та кайман. Ентешлӗх вӑл пулнӑ, эп хам салтакра служить тунӑ мӗнле пулнӑ, эпир чӑваш ҫӗршывӗнчен ҫеҫ мар, ҫак Атӑл тӑрӑхсене пурне те земляки тесе каланӑ, ентешлӗх. Ҫавӑнпа та ун чухне пуҫтарӑнма ӗнтӗ ҫак чӑваш ачисемпе пире питӗ хавас пулнӑ. Эпир хамӑр ял тенӗ. Венгринче служить тунӑ пире ҫак ӗнтӗ культурный программӑпа илсе тухатчӗҫ клубсене ҫак Венгри ҫамрӑкӗсемпе туслашма. Вӗсем хӑйсем евӗрлӗ ташласа темскерле сӑмахсем кӑшкӑратчӗҫ. А пирӗн пурте кӑшкӑратчӗҫ. Хамӑр ял. Хамӑр ял, хамӑр ял. Хамӑр ял вӗсен сӑмахӗсенчен ытларах килӗшетчӗ. Вара ӗнтӗ ҫак савӑнӑҫлӑ мероприятисенче эпир пырчченех мадьярсем те кӑшкӑратчӗҫ хамӑр ял тесе. Вӑл маншӑн ӗнтӗ чӑнах та питӗ кирлӗ пулнӑ ун чухне, мӗн тесен чӑваш сӑмаххине илтме, чӑвашла калаҫма, кашнинпе калаҫма пулман. Кунта килсен Дмитрий Егорович ӗнтӗ пире пурне те пуҫтарчӗ ҫак чӑваш театрӗнче. Эпир пурте харӑссӑн ӗнтӗ ҫак мӗне сӗнӳне алла илсе мӗн турӑмӑр, суйларӑмӑр. Ун хыҫҫӑн пире те чӗре ҫитрӗ, эпир те ӗнтӗ ҫак ӗҫсене хутшӑнма пуҫларӑмӑр. Чӑнах та кунта вӑрмарсене ҫеҫ уйӑрса каламалла мар. Кашни ентешлӗх хӑйсен районӗнче хӑйсене кирлӗ япаласем туса пынӑ, мӗнлерех ытларах килнелле пулнӑ. Каламалла ӗнтӗ, кам кӑҫта ӗҫлет, вӑл хӑй енне илсе пырать. Эпир ӗнтӗ пушар хуралӗнче ӗҫленӗ пула ытларах вӗренме кайма, ӗҫлеме, илме. Паллах, вӑрмарсене, мӗн тесен, ҫынна пӗлен, мӗн тӑван, унта вӗт питӗ нумай тӗрӗслес, мӗн тӑвас. Тата хамӑр мӗнсене кӗртме пуҫларӑмӑр ҫавӑн пек. Ытти вот военный училищӗсене, ытти районсем Вот Сивильскран Николай. Сире кура ӗнтӗ вӗсем те унта. Кунта пире курса ҫеҫ мар ӗнтӗ. Эпир хӑш-пӗрисене курса. Кунта вӗт-ха ыттисем ытларах ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӑл Патӑрьелте пӗрмай кӗрешес, мӗн тӑваҫҫӗ? Пирӗн те кӗрешекенсем пур. А Патӑрьелсем пӗрмай ҫӗнтерес. А вӗсем паттӑрсем те-ха. Пирӗн велосипедистсем тӗнче шайӗпе. Вара пирӗн вара велосипедистсем ӗнтӗ, марафонкӑсем пуҫланчӗҫ. Ҫавӑнпа та ку ҫак ентешлӗх вӑл Кунта ӗнтӗ каламалла вӑл чунтан тухать тата ӑмӑртуллӑ пуласси ҫинчен. Ӑмӑртуллӑ начар енпе мар, вот лайӑх енчен. Вӑл ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан ҫын хӑй лайӑх пулас килнине каламасть те пуль, но пурин те чунӗнче лайӑхрах пулас килет. Ҫавӑнпа та ентешлӗхсем ҫакӑнта ӗнтӗ ушкӑнӗпе пирӗн те начар пулас килмест Патӑрьелсенчен, вот, ытти районсенчен. Ҫавӑнпа та эпир те вот шутлама пуҫлапӑр ӗнтӗ пуҫларӑмӑр. А пуҫа мӗн килет? Кам ытларах вот Куракова, например, университет енӗпе пӗтӗм Чӑваш Енче уҫса пӗтерчӗ филиал, пӗтӗмпе Патӑрьелсем. Эпир ӗнтӗ педуниверситетра пожарный факультет уҫрӑмӑр. Вот. Эсир халь кашни хӑйӗн университетне уҫассипе ӗҫлесшӗн. Вот. Но ӗнтӗ пире Патӑрьелте пирӗн факультета уҫтармарӗҫ. Ну, мӗн тӑвасси? Эп, конечно, куда кулса калап. Шӳтлесе каланӑ пек. Вот чӑнах та ҫав пек япаласем лайӑх япаласем пулса пычӗҫ. Но пирӗн те калас килет, вот эпир ҫак мӗн туса пӑх, ну, ҫак истори тӑрӑх, эпир МВД шутӗнче ӗҫлесе ун чухне, пирӗн тӑхӑр ҫын. Ҫак революци хыҫҫӑн вилсе пынӑ ҫавӑн пек милиционерсем. Вот вӗсем вот банда Карлюкова теҫ. Вӑл вӗсен пӗрремӗш начальник милици Патӑрьелте пирӗн ялтан пулса. Унта виҫҫӗмӗш каллех пирӗн ялтан ҫавӑн пек пулса пынӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакӑ ҫынсене сум туса эпир унта лартнӑ, памятник лартрӑмӑр. Вот палӑк лартнӑ. Унта пӗтӗм ӗҫесене каласа ун пек пӗтерме ҫук, мӗн тесен ытти ялсенче те. Тӗрӗс, тӗрӗс, Василий Николаевич, аха. Тата ӗнтӗ пӗр-пӗрин патне эпир уявсене ҫӳретпӗр. Уява пыран, кунта ведь-ха уява сӗтелне ҫеҫ пӑхма каймастпӑр. Унта ведь-ха ҫынсем мӗн кӑтартаҫҫӗ. Пӗрин концерчӗ питӗ лайӑх. Ыттисем унта вот ҫавӑн пек ҫулсене юсанӑ, масарсенче тасатаҫҫӗ. Вот, фронтовиксене чыс тӑваҫҫӗ, унта лайӑх табличкӑсем ҫакаҫҫӗ. Ну, вӗсене пуҫа илетпӗр вот кун пек тесе. Ну, тата ӗнтӗ калас килет, ҫак нумай ентешлӗхсем хӑйсен районӗнче асӑм кӗнекисем ҫырнӑ. Вот питӗ лайӑх. Энциклопедисем, район энциклопедийӗсем кӑларчӗҫ, аха. Вӗсене ведь пӗччен пӗр ҫын ҫыраймасть. Кунта ушкӑн кирлӗ. Вот ҫав ушкӑнсенче ентешсем питӗ пӗр-пӗрне пулӑшса пыраҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, вӑл япаласене чӑнах та ентешлӗх ӗҫӗ тесе каламалла ҫак тунисене. Халь акӑ ҫула май аса илтӗмӗр те ӗнтӗ уявсене, паттӑрсене, вӑрҫӑ паттӑрӗсене халь ак май уйӑхӗнче эсир шӑпах пурте пухӑнса кашни ентешлӗх паллӑ турӑр ҫак уява эпир Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине. Ветерансене парнесем парса тав турӑр. Ҫак япала мӗнле йышӑнчӗҫ вӗсем? Вӗсем ватӑсем тейӗпӗр ӗнтӗ, ҫав паттӑрсем. Питӗ савӑнса, питӗ савӑнса йышӑнчӗҫ. Тата тепӗр самант, Александр Петрович, каҫӑр хашне эпӗ шухӑшне вӗҫлесе пӗтереймерӗм. Вот ҫав эсир палӑксем пирки каларӑр та, анчах та хӑш-пӗр ялта ҫав паттӑрсене асӑнса лартнӑ палӑксем чаплах мар ишӗлсе пыраканнисем те пур. Унта та, тен, ентешлӗхсен хутшӑн хастартарах ӗҫлемелле пуль тен. Каҫар, малалла. Тӗрӗс эсир каларӑр, чӑнах та уявсем халь пирӗн тӗрлӗ район ентешлӗхсен уявӗсем пулчӗҫ. Куславккасен те, Йӗпреҫсен те, Чутайсен те, Каҫалсен те, Вӑрнарсен тата тата ытти районсен ҫак Ҫӗнтерӳ кунӗ вӑл вӑл май тӑххӑрмӗш май кунӗпе кӑна мар, ҫулталӑкӗпех пулать. Ытти районсенчен те кашни районӑн ентешлӗхӗсем тӗрлӗ уявсем, тӗрлӗ мероприятисем тӑваҫҫӗ. Кунта памятниксем ялсенче тӑвассисемпе те питӗ ҫав ниме питӗ вӑйлӑ примерсем калама пулать. Халь Йӗпреҫсем, Владислав Васильевич, калама пултарӑр, эсир те уяв турӑр ҫав мӗнле Ҫӗнтерӳ кунне халалласа. Йӗпреҫсем пӗр кӑштах каярах пуҫланӑ ентешлӗхе. Мӗншӗн тесен пӑхатпӑр Вӑрнарсен пур, Канашсен пур, Каҫалсен пур, пирӗн ма ҫук тесе. Каярах пуҫтарман эпир, просто пуҫтарӑнса кӑшт каярах. Ну, ҫавах та 18 ҫул ытла эпир пуҫтара пӗр кашни ҫулах. Пирӗн ҫав тери маттур Йӗпреҫ хӗрсем, вот кунта пур Антонина Краснова, Йӗпреҫ каччисем, Раймов Василий, чӑваш тӑван артистсем. Ҫын вӑл пӗччен пурӑнаймасть. Эпир те ҫемье шухӑшлатпӑр, эпӗ килӗшеп пуринпе те кунта калаҫакансемпе. Мӗншӗн тесен ҫынна яланах кирлӗ кампа та пулсан хотя бы калас килмӗ. Вот ентешлекен питӗ лайӑх енӗ вӑл пӗрле пуҫтарӑнса ҫын пек калаҫса илни. Хӑш-пӗр чухне ведь укҫапа мар, калаҫса илни те питӗ лайӑх. Пӑртак калаҫса илен, хӑвӑн йывӑрлӑх ҫинчен каласа паран, вӑл хӑвӑн йывӑрлӑх ҫинчен каласа парать. Вӑл мӗнле ҫав йывӑрлӑхсене чӑтса ирттерет, эп мӗнле чӗртсе те ҫын пек пурнӑҫ лайӑх пек туйӑнать. Эпир те ҫын пек пӗрремӗш раз пуҫтарӑнсан пӑхатпӑр та, эс те Йӗпреҫи, эс те Йӗпреҫи, эс те Йӗпреҫи, Михаил, ҫав тери интереслӗ. Кайран паллашсан вара уже пӗреппӗр, пӗр-пӗрин патне ҫӳретпӗр, пӗр-пӗринчен ыйтатпӑр, пӗр-пӗринпе тӑрӑшатпӑр, мӗнле пулӑшмалла сана тесе. Вот эпир ирттертӗмӗр апрель уйӑхӗнче ӗнтӗ ҫавӑнпа хамӑр Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче ҫав тери нумай ҫуралса ӳснӗ поэтсем, писательсемпе тоже пур пирӗн. Вот паллӑ поэт, халӑх поэчӗ Семен Эльгер. Вот ун ячӗпе Шупашкарта даже пӗр урам ятне панӑ ун ячӗпе. Вӑл тоже 110 ҫул тултарчӗ. Ун ячӗпе журналистсен премийӗ те пур. Журналистсен премийӗ те пур, аха. Вот вӗсен унӑн произведенийӗсене ҫавӑн пек палӑк лартас тесе пӗр Йӗпреҫ районӗнче вӑл хӑйӗн урайӗнче ҫырса поэмӑна ҫырнӑ Кӑшлавӑш уйӗ, 12 ял Кӑшлавӑш уйӗ. Эпир ӑна палӑртса хӑвартӑмӑр. Может быть, паянхи куна вӑл хирӗҫрех мар, анчах та палӑкӗ унта пур. Кӑшлавӑш уйӗ тесе. Вӑл Семен Эргер ҫырнӑ 12 ял аса илнӗ хӑйӗн поэминче. Да, хӑйӗн районӗнче аса илнӗ, ҫавӑн поэмӑра мӗн ҫав ялсене пӗр ҫырса кӑларнӑ и кашни ял ячӗпе йывӑҫ лартнӑ. Конечно, вӑл пӗр тепӗр 20 ҫултан ӳссе каҫ йывӑҫӗсемсем. И халӑх уже пӗлет, кам вӑл Семен Ӳкер, кам вӑл... А вот питӗ тӗрӗс тӑватӑр. Мӗншӗн тесен хӑть пӗчӗк палӑк та пулин лартса хӑвармалла. Ак нумай пулмасть ҫеҫ халь ҫав ҫӗнтерӳ кунне уявланӑ чухне уйрӑмах курӑнать вӑл ҫав япала. Ҫамрӑксем хамӑр историе пӗлмесӗр ӳсеҫҫӗ. Хӑрушӑ япала тӗрӗссипе каласан вӗт. Вӗсем халь Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче каҫар та Америка ҫӗнтернӗ тени те пур, тесе калакансем те пур. Хай вӑрҫӑ паттӑрӗсене, вӗсен палӑкӗсене пӗлмеҫҫӗ, ӑнланмаҫҫӗ. Тӗрӗс тӑватӑр. Тархасшӑн микрофон пар-ха. Ага. Ку Василий Раймов. Пирӗн ертӳҫӗ калар ӗнтӗ вӑл пирӗн ентеш пирки вӗсем питӗ ӑслӑ сӑмахсем, лайӑх сӑмахсем. А эп ҫана хушса каласшӑн. Пирӗн ентеш еще вот как раз эсир пуҫларӑр ҫамрӑклӑхсем ҫинчен. Это. Эпир кашни хамӑр уявра тӑрӑшатпӑр хам Йӗпреҫ ентешсен ҫамрӑк талантсене кӑларма. Вот кашни пирӗн концерт вӑл пирӗн открытие. Вот кашни ҫамрӑксем. Кайран вӗсем тухаҫҫӗ пысӑк пысӑк искусство театрсенче, институтсенче вӗренме кӗреҫҫӗ. Вот ҫана каласа хӑварасшӑнччӗ эпир. Эпир пирӗн Йӗпреҫ ҫамрӑксем яланах килсе ҫӳреҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Тавах, маттурсем. Хушса каламалли пур. Мана Пушкин тесе чӗнеҫҫӗ, Василий Николаевич, Патӑрьел ентешлӗхӗн ертӳҫин ҫумӗ. Эп таврӑнасшӑн Владимир Михайлович каларӗ, Патӑрьел ентешлӗхне 1992 ҫулта пуҫарса ятӑмӑр тесе. Вот ҫавах ман тӗллевӗсем пирки. Халь кунта каланисем, тӗрлӗрен мероприятисем ирттернисем питӗ лайӑх. Мероприятийӗсем вӗсем, вырӑсларах каласассӑн, ҫак ентешлӗхе тунин тӗллевӗсен пайӗ анчах. Мӗн туни? Палӑксене те, пуҫтарни тата ытти те. Вот ман юнашар ларать ман мӑнукӑм, Игорь ятлӑ. Пирӗн тӗллевӗ ҫаксене, пӗчӗк Пушкина, вӑл Патӑрьел ачи пулнине, вӑл чӑваш пулнине мантарас марри. Мӗн тума кирлӗ ентешлӗх? Ентешлӗх чи пысӑк тӗллевӗсенчен пӗри тата вӑл хамӑра хамӑр кӑтартасси. Туркай паллах. Тӗнче умӗнче, аха-и? Ҫын умӗнче, халӑх умӗнче. Вот тет, мӗнпе тет пиртен Патӑрьелсем, Канашсем уйрӑлса тӑраҫ. Чӑнах та, Канаш урлӑ каҫсассӑн тӑван киле ҫитнӗ пекех туйӑнса пырать-ха, чукун ҫул урлӑ каҫсан. Ну, ҫавах та Патӑрьел ҫӗрӗ ҫине кӗрсен эп тата килте туяп хама. Вот ҫак япалана ман хамӑн туйӑма, эп кам пулнине, ман тӑвансем кам пулнине, ман кӑтартас килет Шупашкар районне те, Чутайсене те. Чи пысӑк япали вӑл ҫавах та ман шухӑшпа воспитани тӗллевӗ, ӳссе ҫитӗнекен ачасене кӑтартса парасси. Эпир, чӑвашсем, пӗрне-пӗри уйӑрмасӑр, Патӑрьел-и, Елчӗк-и, Комсомольскинчен-и, чӑваш, тутар, вырӑс, ирҫе пӗр енчисем пӗрне-пӗри пулӑшасси. Пирӗн тӗп тӗллевӗ ентешлӗхӗн, Патӑрьелсене илес пулсассӑн та, аса илер-ха тӑвансем, хӑй вӑхӑтӗнче Мӑнкуна кашни эпир Владимир Михайловичпа пӗр йӑхран, ҫавӑнпа ӑнлантарса пани те кирлӗ мар. Мӗн валли пуҫтарӑннӑ? Мӑнкунра пуҫтарӑнатчӗ те, эпӗ ӑна нихҫан та манса каймасть. Килетчӗ аслашшӗ, вӗсен сӑмахран, сухаллӑ хисеплӗ ҫын. Пирӗн аттесем пуҫтарӑнӗҫ, пирӗн тӗп вырӑнӗ пулнӑ. Шутлаҫ чӑн малтан, ҫав вӑл хальхи Христос мӗнӗпе мар, Мӑнкунӗ хамӑрнах пулнӑ. Йӑхра шутлаҫ, камӑн хӗрне кӑҫал качча памалла, кама авлантармалла, кама ҫурт тумалла, мӗнпе пулӑшмалла, кам хӗрне качча илсе памалла. Вара шутласа каяҫ, аха, ку йӑхра ӗҫекенсем ҫук-и, кахалсем ҫук-и? Вот ҫавӑн пекех пирӗн те ентешлӗхӗн тӗп тӗллевӗ яланах шутлатпӑр. Ку ҫынна е вӑл ҫынна яла мӗнпе пулӑшма пулать?